Байрай, мӕ хӕлар, нӕ алӕвӕрд судзаг ӕвзаг, судзаг ӕвзаг цӕмӕн ме взаг цывзыйы хуызон судзаг кӕй уый тыххӕй бӕргӕ хорз уаид, фӕлӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн не взагӕн цавӕрдӕр судзын ӕууӕлтӕ кӕй и, мӕ уыцы судзын ӕууӕлтӕй иу ӕгӕр кӕй ӕрмӕгуыр, мӕнмӕ гӕсгӕ терминтӕй, дзырдтӕй кӕмдӕр нӕ исты зӕгъын куы бахъӕуы, уӕд уырыссаг дзырдӕй спайда кӕнӕм. Абон райстон Эдмон Растаны хъуыстгонд пьесӕ «Сирано де Бержерак» фыст уыди францусагау, ахӕй дӕр фыццаджыдӕр ӕмӕ ныр францусагау нӕ дзурдзынӕн, хъыгагӕн ӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнын, фӕлӕ йӕ Джыккайты Шамил диссаджы хорз ратӕлмац кодта. Джыккайты Шамил хъуыстгонд ӕвзагиртасӕг, литературовед ӕмӕ поэт нӕ уыди, фӕлӕ ма диссаджы хорз тӕлмацгӕнӕг дӕр уыд. Фӕстӕдӕр гӕнӕн ис искуы ӕркӕсдзыстӕм паддзах Лирмӕ, уый дӕр тынг хорз ратӕлмац кодта, фӕлӕ абон Сирано де Бержерак. Гыццыл пьесӕйӕн йӕхи тыххӕй ам сӕйраг хъайтар Сирано де Бержерак махӕн кӕмдӕр зонгӕ уыдзӕн, уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм хъайтаримӕ ӕнӕмӕнг ӕвӕццӕгӕн сымбӕлдыстӕм, айдӕр у ӕндӕр хъуыстгонд французаг хъайтары хуызон гаскойнаг Д'Артаньянын алчидӕр зоны, цӕргӕ дӕр авторы хъуыдымӕ гӕсгӕ кодта уыцы рӕстӕг, кардинал Ришельейы рӕстӕг, ӕмӕ цавӕрдӕр ӕнгӕстӕ дӕр сты цӕмӕйдӕрты. Фӕлӕ уый тыххӕй фӕстӕдӕр ныр уал уын фыццаг цитат ӕрхӕссон ӕмӕ фенӕм, цавӕр цымыдисаг дзырд дзы Ам ӕрма пьесӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ автор пьесӕвӕрджытӕн амоны декорациты тыххӕй цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ. Зыны зулаивӕй, йӕ иу къул у фӕстаг декораци. Ӕмӕ фӕнды Зулаевмӕ, цӕмӕй фӕкомкоммӕ уай мӕ хӕлар. Зулаевӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, исчи зӕгъдзӕн, комкоммӕ йӕ зулӕй зӕгъ, зыны Зулаевӕй нӕ, фӕлӕ зыны зулӕй, ӕмӕ фаг усаив та ма цӕмӕ бафтыдтай. Фӕлӕ зулмӕ кӕсын фылдӕр амоны куыддӕр ӕнӕрвӕссонӕй мӕстыйӕ кӕсын, зулаивӕй та амоны комкоммӕ кӕцырдӕм кӕсыс, уый. Зулаевӕй ома комкоммӕ нӕ, фӕлӕ кӕцырдыгӕй дӕр фӕрсырдыгӕй каст. Зулаевӕй ма хорз у ӕрмӕст адӕм кӕдӕм кӕсынц, кӕцырдыгӕй йӕм кӕсынц, уый афыссынмӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы зӕгъӕм ис мӕн афтӕ дӕр спайда кӕнын. Гыццыл дарддӕр пьесӕйы ма ноджыдӕр иу хатт ӕмбӕлы ацы дзырдмӕ дын уыцы цитатӕ дӕр хӕссӕм мӕ хӕлар, цӕмӕй хуыздӕр ӕмбарай Зулаевӕй куыд ис пайда кӕнӕн. Ам та афтӕ фысти, йӕ уӕлӕ фыййауы дарӕс, йӕ сӕрыл Зулаевӕй конд шляпӕ розӕтимӕ. Ома Зулаевӕй куыд гыццылӕй фӕкъӕдз кодта уырыссагау набикрень, цы фӕхонынц? Нырӕй хуыздӕр ӕмбары Зулаевӕй куыд ис пайда кӕнӕн. Гӕнӕн ис мӕ искӕимӕ ныхас кӕныс, ӕмӕ йӕ дӕ цӕсты кӕрон ауыдтай, чидӕр дӕм ӕрбагудзитӕ кӕны, уӕд дӕ ӕмдзурӕгӕн дӕ бон у зӕгъын, бакӕс-ма, уӕртӕ мӕм уый Зулаев кӕсттӕ куыд ӕппары. Тынг хорз дзырд у Зулаев, ӕркӕс ӕмӕ хӕлармӕ дзы пайда кӕн. Ӕндӕр цитатӕ. Йӕ дзыппӕй сисы цырагъы кӕхц, судзы йӕ, пъоллӕй ӕрныхасы. Ам контекстӕй дӕр бӕрӕг у, бирӕтӕ ӕвӕццӕгӕн бамбардзысты, цырагъы кӕхц йӕ дзыппӕй систа, ома кӕхц у агарок. Ис ма дзы спайда кӕнын куыд агризӕг дӕр. Мӕ цырӕгътӕ арӕх нал фӕсудзӕм, Хуыцау зӕгъӕт мӕ электрон тых кӕддӕриддӕр комкоммӕ нӕ хӕдзӕрттӕм лӕвӕрд цӕуа ӕмӕ дзы зиӕнттӕ ма цӕуой, фӕлӕ кӕмдӕр цырӕгътӕ дӕр бахъӕуынц ныры рӕстӕджы, кӕцыдӕрты дзы кӕхц дӕр вӕййынц, стӕй комкоммӕ ис ма ноджыдӕр ахӕм предметтӕ, цӕстытыл ауайын кӕн, зӕгъӕм, кърандас куы баихсый, уӕд уымӕй дӕр ис зӕгъӕн кърандасы кӕхц. Стӕй комкоммӕ цыфӕнды ахӕм дзаума дӕр пайдагӕнгӕ къаддӕрӕй-къаддӕр чи кӕны, уый ӕппынфӕстаг ис схонӕн кӕхц. Ам ма ис агризӕг дӕр схонын, зӕгъӕм, фӕткъуыйы кӕхц, фӕлӕ нӕ зон, мах-иу гыццыл сабитӕ куы уыдыстӕм, уӕд уыцы агризӕг фӕткъуы хуыдтам хӕрӕн. Ам дӕр кӕцы хуыздӕр уыдзӕни, нӕ зон, хӕрӕн ӕгӕр уӕрӕх ӕмбарынад у, хӕрӕн цӕмӕй нӕй зӕгъӕн. Зӕгъӕм, дӕ къухы саджилӕг ӕмӕ уидыгмӕ дӕ хойраджы кой кӕныс, уӕд дӕм гӕнӕнимӕ исчи афтӕ баздӕха, дӕ хӕрӕнтӕй, ома дӕ мигӕнӕнтӕй ма мын иу авӕр. Уымӕ гӕсгӕ ӕгӕр иумӕйаг дзырд у, гӕнӕн ис кӕхц ам хуыздӕр сфидаудзӕн. Ныр та фӕстӕмӕ гыццыл пьесӕмӕ раздӕхӕм, цӕмӕй у цымыдисаг ацы пьесӕ. У комеди, Растан уыди йӕхӕдӕг драматург арӕзт, ӕппынфӕстаг уыцы комеди дӕр гыццыл ахӕм драматикон ӕууӕлтимӕ у. Ам Сирано у артхуызон йӕхӕдӕг. гаскойнаг. Ӕз гыццылӕй ӕртӕ мушкетеры куы кастӕн, уӕд иу тынг цымыдис кодтон, цӕмӕ сӕ хонынц гаскойнӕгтӕ ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц иннӕ францусӕгтӕй. Мӕ исчи ӕмбаргӕ уыцы уысммӕ цуры куы фӕуыдаид, уӕд мын ӕвӕццӕгӕн афтӕ загътаид, мӕнӕ Кавказы куыд ис стыр импери, стыр бӕстӕ, Уӕрӕсейы ома стыр бӕстӕ, ӕмӕ дзы хицӕнӕй Кавказ, афтӕмӕй Францы дӕр ис афтӕ афыссӕн ис стыр бӕстӕ Франц, ӕмӕ кӕмдӕр хуссары ис ахӕм провинци Гасконь, ӕмӕ уым дӕр ахӕм тӕвд адӕм цӕрынц, кӕмдӕр стыр фындзтимӕ, ӕмӕ ай ацы пьесӕйӕн у йӕ стыр фындз, ома у йӕ цавӕрдӕр сӕйрагдӕр миниуджытӕй иу. Уый тыххӕй ма ацы Сирано у мушкетер дӕр у, поэт дӕр у, пьесӕ дӕр тынг уарзы, фӕлӕ йӕм иу аипп ис, ис ын тынг ӕвирхъау дынджыр фындз. Мӕнӕ кӕд мӕнӕн дынджыр фындз уӕд уымӕн та, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕртӕ-цыппар хатты фылдӕр егъаудӕр фындзимӕ. Чидӕриддӕр йӕ фындзы тыххӕй ской кӕны, бахуды йыл, уыцы адӕймаг тынг ӕвзӕр уавӕрты бахауд, тыххӕй мӕ Сирано нӕ хатыр кӕны. Уый у пьесӕйы бабӕттӕн, фӕлӕ архайд дзы бирӕ ирддӕр у, бирӕ хуызджындӕр у, ӕмӕ йӕ дӕ кӕдӕй нӕ кастӕ, мӕ хӕлар, уӕд ма йӕм ӕркӕс комкоммӕ Джыккайты Шамилы тӕлмацы диссаджы хорз у. Кюжи христианӕн залмӕ амонгӕйӕ, цы публикӕ у и, фӕрсӕм цы публикӕ у, мӕн Кристиан дзуапп дӕтты, бӕз-бӕз кӕны ӕвзӕн. Ӕвзӕн фыццаджыдӕр бахъӕудзӕн мыдыгуыст чи кӕны, уыцы мыддартӕн, мыдгӕстӕн, уый тыххӕй ма амоны рой, ома мыдыбындзыты иу бинонтӕ хуыйнынц рой, ма иронау уый хуыйны ӕвзӕн. Фӕлӕ комкоммӕ ацы дӕнцӕгыл дӕр бӕрӕг у ӕрмӕст мыдгӕстӕн кӕй нӕ бахъӕуид ацы термин, ӕмӕ нӕ Кристиан ацы ӕвзӕны руаджы публикӕйы цавӕрдӕр миниуджытӕ афыссы, ома ӕвзӕнау бӕз-бӕз кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕнӕй ма ис райсӕн ирон ӕвзагмӕ улей дӕр. Уый тыххӕй ма улей ныр хонынц цӕмӕдӕр мыдыбындзыты чыргъӕд. Уый хорз нӕ фидауы, мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй мыдыбындзыты чыргъӕд йӕхӕдӕг дӕр цыдӕр дынджыр у, стӕй йыл бӕрӕг у, цыма йӕ мӕнӕ хъуыдимӕ чидӕр цыдӕр ӕрымысыд цӕй хуызӕн у чыргъӕды хуызӕн, ма дзы мыдыбындзтӕ бафтауын, цӕмӕй хуымӕтӕг чыргъӕдӕй хицӕн кӕна, ма дзы дынджыр дзырд рауади. Ам та ӕвзӕнӕй ис скӕнӕн, ома цавӕрдӕр мигӕнӕн, цавӕрдӕр дзаума ӕвзӕн кӕм ис, ӕвзӕн дӕр зӕгъӕм ис. Гӕнӕн ис ма не сфидар уа, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мыдыбындз чыргъӕдӕй хуыздӕр у. Комкоммӕ ӕвзӕнӕй та ис пайда кӕнын, тыххӕй ма ацы дзырд дзырдуӕтты дӕр ис Джыккайты Шамил дӕр дзы пайда кодта, ам дызӕрдыг кӕнын нӕ хъӕуы. Мӕ бирӕ адӕм куы фенай, мӕ хӕлармӕ дӕ куы фӕнда зӕгъын, мӕнӕ тынг бирӕ сты, стыгуыр сты, уӕд дӕ бон у зӕгъын, ӕвзӕны хуызӕн стымбыл сты иу ран. Ӕвзӕн, рой, мӕ хӕлар, мӕ дзы пайда кӕн. Зӕгъ мын, кӕм бадынц рӕсӕны лӕгмартӕ? Рӕсӕны. Ам лӕгмартӕй дӕр бӕрӕг у цыдӕр хорз дзырд нӕу, фӕлӕ рӕсӕнимӕ, рӕсӕн йӕ зӕлынӕй дӕр тынг хорз дзырд у, фӕлӕ цавӕрдӕр проблемӕтӕ ис рӕсӕнимӕ. Уый тыххӕй мӕ иуыздыгӕй амоны засада, ома мӕнӕ рӕсӕны бабадтысты йӕ раз ӕмӕ агӕрах кодтой, кӕнӕ йыл ныххаудтой, комкоммӕ ацы цитатӕ дӕр уыцы нысаниуӕджы ӕвдисӕн у, кӕм бадынц рӕсӕны лӕгмартӕ. Фӕлӕ йӕ дыккаг нысаниуӕг та, мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон ӕвзаджы бирӕ тынгдӕр хъӕуы, фӕлӕ засада ӕгӕр тынг хицӕн кӕны ӕмӕ бӕрӕг нӕй, куыд дзы пайда чындӕуа. Зӕгъӕм, йӕ дыккаг нысаниуӕг та у остановка, привал, стоянка. Остановка тынг хъӕуы маршрутон транспортӕй чи пайда кӕны, уыдонӕй зонынц, иронау дӕр дӕ куы фӕнда бауромын, уӕд хъуамӕ зӕгъай остановкӕйыл бауром, кӕнӕ ӕрлӕууӕны бауром. Ӕрлӕууӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ бӕрӕг у цавӕрдӕр иумӕйагдӕр ныхас у. Зӕгъӕм, афтӕмӕй хъармгӕнӕн ис хонӕн котельный дӕр, батарея дӕр, хуымӕтӕг грелкӕ дӕр иумӕйаг дзырдӕй. Ахӕм иумӕйаг дзырдтӕй куы фӕпайда кӕнынц ӕвзаджы, уӕд бӕрӕг у, кӕмдӕр дзы нӕ фаг кӕны дзырдтӕ, ӕгӕр мӕгуыр у, мӕ иумӕйагдӕр дзырд райстой. Ӕрлӕууӕн дӕр афтӕ у, цӕй ӕрлӕууӕн? Ӕрлӕууӕн бирӕ цӕмӕндӕртӕ и. Мӕн комкоммӕ ахӕм дзырд куы уаид, зӕгъӕм, рӕсӕн, уӕд хорз у. Науӕд та стоянка. Горӕт цас ахӕм рӕттӕй машинӕтӕ кӕм хъуамӕ бауромой, кӕм лӕууой, уыдонӕн рӕсӕн тынг хорз уаид. Ӕрмӕстдӕр уыцы проблемӕ, йӕ иннӕ нысаниуӕг та у цӕмӕдӕр засада. Мӕ дзы куыд пайда чындӕуа, афтӕмӕй ацы рӕсӕнӕй куыд стоянкӕйӕ дӕр пайда кодтой нӕ иннӕ фысджытӕ, зӕгъӕм, Боситы Барон мӕ ис ахӕм рӕнхъытӕ. Быдыры рӕсугъд рӕсӕнӕй дард хъуысы зарӕг. Быдыр рӕсугъд рӕсӕнӕй дард хъуысы зарӕг. Ома ам комкоммӕ рӕсӕн ӕмӕ Боситы барон дзы спайда кодта, куыд остановка, привал, место отдыха. Авджын дуарӕй фӕзындис кӕйдӕр фӕлахс ӕмӕ тӕссонд ӕндӕргтӕ. Фӕлахсы тыххӕй ма амӕй размӕ рауагъдты ныхас кодтам, фӕлахс, ома изношенный, истрепанный, уый тыххӕй уымӕ нал здӕхдзыстӕм, фӕлӕ тӕссонд та цы у? Тӕссонд цыма дзы цыдӕр тасы уидаг и, ӕмӕ тӕссаджы хуызон кӕсы адӕймагмӕ, афтӕ чи ахъуыды кӕна, уый фӕрӕдийдзӕн. Уый тыххӕй ма ӕцӕгӕйдӕр тӕссонд амоны ломкий, хрупкий, непрочный. Зӕгъӕм, почтӕйы вӕййы цавӕрдӕр посылкӕтыл штамп, не кантовать, ома дзы цавӕрдӕр лӕмӕгъ дзаумӕттӕй. Ӕмӕ уыцы лӕмӕгъ дзаумӕттӕн ацы тӕссонд хорз фидауы, стӕй, зӕгъӕм, авгӕй конд цы уа, ахӕм мигӕнӕ кӕнӕ урс дзӕнхъайӕ хрусталӕй, уыдонӕн дӕр ис хонӕн тӕссонд, ломкий, непрочный. Ныллыстӕг кӕн ӕхсӕртӕ, ӕркӕн ыл цъус сӕкӕр, ӕхсырӕн та йӕ сӕртӕ мыддонимӕ ӕмбӕр. Ам пьесӕйы архайдмӕ гӕсгӕ Сирано де Бержерак сӕйраг хъайтар ӕмбӕлттӕй у кондитер. Алыхуызон адджинӕгтӕ фыцы, фӕлӕ цӕмӕдӕр поэзимӕ тынг дары йӕ зӕрдӕ, поэтты тынг уарзы, фынг дӕр ма снырывӕры, йӕ усы зӕрдӕмӕ уый тынг нӕ цӕуы. Ӕмӕ ма йӕ рецептты дӕр стихты хуызон фыссы. Ӕмӕ ацы стихы мӕ фӕнды, цӕмӕй ды фӕкомкоммӕ уай дзырд ӕмбӕрмӕ. Ӕхсырӕн та йӕ сӕртӕ мыддонимӕ ӕмбӕр. Ома ӕхсыры сӕртӕ ӕмӕ мыддон ӕмбӕр ныккӕн. Ам контекстӕй дӕр ис ракӕнӕн, ома ӕмбӕр ӕмхуызон. Ма ӕмхуызон ӕрмӕст ӕмвӕзӕй нӕ уровенӕй, фӕлӕ ма ӕмбӕр йӕ уӕзӕй дӕр. Ӕмӕ ӕмбӕр комкоммӕ уый амоны уӕзӕй, цӕмӕй ӕмхуызон уой. Ахӕм иумӕйагад ис хонӕн ӕмбӕр уӕвын. Дӕ капитан дӕуӕй кӕны тыхтона, ӕгӕр къӕйных у, басӕтт ыл ныфсхаст. Ам Сирано де Бержерак гыццыл раздӕр кондитер ус кой ракодтон, йӕм цавӕрдӕр капитан, ацы французӕгтӕм куыд у, афтӕ ӕгӕр уӕндонӕй дзуры, ӕмӕ Сирано ацы усӕн афтӕ зӕгъы, дӕуӕй кӕны тыхтона. Тыхтона кӕнын цы у? Тыхтона хорз дзырд у, комкоммӕ амоны насилие. Ныр дуджы арӕх бахъӕуы комкоммӕ зӕгъын, цы бакуыста, ис зӕгъӕн, мивдисӕджы руаджы, фӕлӕ комкоммӕ ӕмбарынад насилие куы хъӕуа дзурын, уӕд тыхтонайӕ хуыздӕр мӕмӕ гӕсгӕ дзырд нӕй. Нӕй зӕгъӕн ӕмӕ ничи зоны, нӕй зӕгъӕн мӕ бынтон байрох и, фӕлӕ дзы арӕх нӕ пайда кӕнынц. Ӕз мӕ зонгӕтӕй гӕнӕн ис зӕгъӕн ӕмӕ никӕмӕй фехъуыстон, цӕмӕй афтӕ зӕгъа, адон ацы зӕххытӕ тыхтонайӕ ратыдтой. Афтӕ куы зӕгъид, уӕд уый тынг хорз фидауид. Тыхтона амоны насилие, Хорз дзырд у, ма, ма хъуамӕ ферох уа. Дӕ къух куыд ризы, уый тӕфсӕг у, фӕрынчын дӕ. Тӕфсӕг та у лихорадкӕ. Зӕгъӕм, тӕфсӕджы къогъо ӕмӕ амоны малярийный комар. Махмӕ ацы къогъотӕ уыйбӕрц нӕй, фӕлӕ, дам, климат тӕвддӕр кӕны, чи зоны, ӕмӕ райсом нӕ бахъӕудзӕн ацы термин дӕр. Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ уӕддӕр лихорадкӕ комкоммӕ низ дӕр нӕ фӕамоны, фӕлӕ адӕймаг хаттӕй-хатт куы ратыхсы, уӕд, уӕд ма дзы афтӕ дӕр фӕзӕгъынц уырыссагау его лихорадит или меня лихорадит. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы дзырд ацы контексты дӕр сфидауид, тӕфсӕг кӕнын, тӕфсӕджы хуызон бадӕн, афтӕ ис зӕгъӕн, ӕмӕ тӕфсӕг лихорадкӕ дӕр бахъӕуид нӕ ӕнӕуи царды. Къулыл схылд мӕцкъор, балкъоныл тыхсы тыфхъӕд. Мӕцкъор ӕмӕ тыфхъӕд дыууӕ дӕр сты зайӕгойтӕ ӕмӕ кӕд мӕцкъор амоны плющ, уый дӕр бахъӕуы арӕх горӕты уынгты дӕр тезгъо кӕнгӕ уыцы плющ къултыл йедтыл схилы, уый хуыйны мӕцкъор. Тыфхъӕд дӕр бахъӕуы, уый та амоны хуыздӕр зайӕгой, дидинӕг, жасмин. Фӕлӕ ӕз ацы цитатӕ куы фыстон, уӕд мӕхинымӕр хъуыды кӕнын, ӕмӕ мӕнӕ уырыссаг зарӕггӕнӕг Жасмин, уый та иронау тыфхъӕд хуындаид, мӕнмӕ гӕсгӕ ууыл хорз не сфидаудзӕн, фӕлӕ комкоммӕ зайӕгойты кой кӕнгӕ тыфхъӕдӕн ис ирон ном, Жасминӕн ис ирон ном тыфхъӕд, ӕмӕ дзы пайда кӕнын хъӕуы айдын тыфхъӕд, айдын Жасмин мӕ хӕлар, ӕмӕ мыййаг Жасминыл хӕнынмӕ куы бацӕуай, уӕд уӕйгӕнӕджы фӕуыргъуыйау кӕн. Тыфхъӕдын рауӕй кӕнын кӕн дӕхицӕн. Сирано де Бержерак дзӕбӕх пьесӕ куы бакӕсай кӕронмӕ, мӕ хӕлар, уӕд нӕ фӕфӕсмон кӕндзынӕ, мӕнӕ махӕн нӕ алӕвӕрд куыд тагъд фӕци, уымы терминтӕ афтӕ тагъд нӕ фӕуыдзысты, уымы дзырдтӕ. Фӕлӕ фӕстаг дуэнья каркаситӕ кӕнгӕ французӕгтӕ нӕ каркаситӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фидаугӕ дӕр нӕ кӕнынц, ма каркаситӕ кӕнын та амоны кокетство, кокетничать. Ӕмӕ каркаситӕ кодта, кокетничала. Хорз дзырд у, ӕмӕ гӕсгӕ ма дӕ зонгӕтӕй уӕлдайдӕр чызджытӕй ӕгӕр каркаситӕгӕнӕг куы уа, уӕд гӕнӕн ис дӕ бон уайдзӕф дӕр бакӕнай, кӕнӕ кӕд дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы хъуыддаг, уӕд цӕмӕн уӕд та дӕ зӕрдӕ барайӕд мӕ гӕнӕн ис дӕ гыццыл дзыкъы дӕр рахонай, мӕ хӕлар. Ууыл абон Сирано де Бержерачы кой фӕцис, кӕдӕм бацымыдис, дӕ пьесӕ у тынг хорз, ӕз ма дын иу сусӕгдзинад дӕр зӕгъдзынӕн, кӕмдӕр дзы уысммӕ фӕзыны Д'Артаньян дӕр, ӕмӕ йӕм дӕхӕдӕг ӕркӕс, мӕ хӕлар, кӕд ӕй чиныджы хуызы, гӕххӕттын хуызы не ссарай, уӕд дын мах дӕлейы ныууадздзыстӕм ӕрвитӕн, уый руаджы йӕ электронон хуызы равгӕн ӕмӕ электронон мигӕнӕнты руаджы бакӕс. Ӕз та уал дын хӕрзбон зӕгъын, дзӕбӕх у мӕ хӕлар.